her şeyden evvel bir şeye dikkat edeceğiz. Böyle buradan alır kaçarım giderim. Efendime söyleyeyim orada yaşarım. Yaşayamazsın. Kimse seni beklemiyor. Beklenen mülteci gruplarından değilsiniz dünyada. Eskaza gittin. Neresinde oturursun o cemiyetin belli olmaz. İşte gördünüz adamı. Dr. Öz. 1 numaralı cerrah. Pensilvanya'dan aday oldu. Karşısına sarsağın birini koydular, ona reddettiler. Yani bu çok açık. Her şeyinizi doğru dürüst hesaba kitaba kapı. Biz size dışarı çıkmayın demiyoruz. Estağfurullah. Çıkın, oturun, okuyun, öğrenin, gelin. Ama belli ki yer küreye fazla gelirsiniz. Onun için burada kalmaya. Burası da ayrıca babanızın memleketi. Bunu da unutmayın ha. Adam olan babasının evini terk edip ahıl yapsınlar diye dışarı çıkmaz. Bu kadar.